Tini norok rihinmani tamno twiwi norok tini kok wngnai rokno. Tini oro phai manjak phainai ani bukhuk songno tei media person chini takhukno bo belai no hambai. Tei ang o jorao, dibor jorao puilano bubagrano khulumwi sanani naio. Main uddesho hwnkhe chini obono chini je lai thanai Hejamara rwngnok kwchambo je bubagra bijoy misil khaimani chini kwplai wngnai chini sir Biswaketu kwplai wngmani marino twiwi chwng aro bijoy misil khaimano twiwi chini naimiya borok duskritokari rok rangni bosta swkjak mannai bororok, borok bubagrano kok hamya, bongni bukhuk hamya bai je samani, bo je chwngno chongmani bwrwi bodolrok, a kokno chwng bukhukni karina hwnkhe chwng bwkha muktwi phaio, mokolni muktwi phaio, bwkha phatina naio, tam hwnkhe amtwi baje kokrokno chwng buma wngwi, bobo bumani okni nongkhorwi bo bahai a kokno sai mankha, a kokno twino chwng bwkha kosto nangwi chini main uddesho chwng tini nukjakna nangkha laibo. Tamo hwnkhe Amit Debbarma, bo kaisa chini bukung bara, kungthai bara, 13 lakh borok jatini bwsa, kusung kusung bubagrani 184 jon raja, 186 number rajani ha-o tongwi se rajani bwsa wngwi se bo rajano tini khuk hamya khaiwi buma bodol bai hosa hosa thudi, buma bodol bai hosa hosa thu hinwi bo bubagrano samani bagwi chwng mokolo muktwi yorkha, bwkha kiyorkha, bwkha kosto nangkha je Amit Debbarma obo hai khe bo chini kungthai barani bwsa twtwi bo abo hai kok sanai, bono chwng chini bwrwi buma bodolrok wngwi warning rinani naio chini media takhukni bisingtwi, tamo hwnkhe bo o 24 ghontani moddhe chini buma bodol tei chini hani raja bubagrani thani map saniya hwnkhe chwng bono khoma khlai glak, chini bwrwirok chwng achugwi tong glak. Abono chini poito, chwng bisas khaio, ani bwrwi bodolrok jotono bubagrani against o bwchadi, bubagrano kok hamya sawi tongmano chwng bwkhao chubui ta tongdi, chwng keboni tola tongliya, bubagra chini logio tongsak chwng. Bubagra je kwthang tongsak chwng bubagrani logio no, bubagrani warrior wngwi chwng thanai, bubagrani against o hamya sakai chwng bwchanai, chwng abono ninda khaio, tirker janogo chwng bono, immediately bono 24 ghontani moddhe arrest ma khainai, chini thani o bo map san paiya hwnkhe abono ang jotono no koio. Teisa ang sanani muchungo je chini lai thanai Soikot Talapatra, aboni bwkhano se chwng kosto wngwi tongkho bubagrano je bo khuk hamya bai himani, abo se chini khapango pokya kho. Haino hai chini Tiprasa bwsa wngwi bo bukhuk bai 10 mas 10 san buma bohogo twiwi bono achai riwi mokol phiyogwi bono tori logri rikha. Bo tangwi bubagrano siniya wngnani nang, abo chini bwkha kosto, aboni bagwi chwng tongmaliya, chwng ma bachakha tini. Abono ang jotoni thani no koio, chini media ni bisingtwi, teisa haino hai Facebook live o tini ang nugwi rikhuwa, buini bosongni tokma kosomni bwsa, Noni Gopal Debnath hinwi, Noni Gopal Debnath মহাশয়কে আমি বলতে চাইবো যে 184 জন বুবাগ্রার যে মাটিতে যে বসবাস করে, বুবাগ্রাকে যেভাবে নোংরা ভাষা দিয়ে, নোংরা ব্যবহার করে, বুবাগ্রাকে যে অপমানিত, লাঞ্ছনিত কথা বলেছেন, বুবাগ্রাকে উপজাতি নয়, বুবাগ্রা রাজবংশীর বংশধর নয় বলে সেই দেবনাথ মহাশয় বলেছেন। উনিকেও আমি সতর্ক দিতে চাই, আমি first to last warning দিতে চাই। আপনি দয়া করুন, দয়া করে বুবাগ্রার হাতে, বুবাগ্রার পায়ের নিচে এসে বুবাগ্রাকে মাফ চাইতে হবে, নাইলে আমরা বুমা বদল যারা, TWFরা যারা বসে থাকবো না। আপনার প্রতিবাদে আমরা লড়াই করে যাব। আপনি 24 ঘন্টার মধ্যে বুবাগ্রার উপরে মাফ চাইতে হবে, এটাই আমার অনুরোধ। Onurodh khainai ang teibo ani o Simna constituency ni moddhe bisingo khopjak sei Amit Debbarma, Amit Debbarma nwng rang bosta swkjak manwi, nwng Agartala basa tongwi, kunao tongwi kharwi nwng yoglak. Nwng nokha saka phano kaui thani, patal bisingo phano habwi tongdi. Chwng nono chini bwrwi buma bodolrok chwng romnai no romnai. Nwng dati 24 ghonta ni moddhe chini bwrwi buma bodolni bisingo wngwi nwng live o phaiwi map san phaiya hwnkhe chwng nono nini nogo thangwi no chwng romnai. Nini aguli kuna o nwng bosta rang twiwi nwng basa bara tong tongma yok glak. Amit babu, nono chwng onurodh khaio, nini biodata chwng nahawi chika, nono chwng kaham kaino sinio. Chini 1 nong Simna constituency ni bisingo khopjak Murabari para, nini buphani mung Somprai Kosom, nwng Amit Debbarma, dati map san phaidi chini thani, nwng sao buma bodol, bubagra bai hosa hosa thuo hwnwi. A bukhuk, nini bukhuk bwslai, nwng bahai khe nwng kariwi mankha, nwng salsa buma, nini buma, nini bibi hanok nini kwrwi de, nwng abo hai kok sitra no nwng bahai khe sawi mankha, abono no chwng ninda janogo, nono chwng jesa khai phano romnai no romnai, nwng dati map san phaidi, 24 ghonta ni moddhe chwng nono jora rio, a jora ni moddhe o nwng chwng bai malaiya hwnkhe nini onek bipod wngnai, chwng buma bodolrok achugwi tong glak, abono ang koio. Ani buma bodolrokno bo, aboni bagwino bwkha kostoni bagwino chwng tini live o ma phaikha. Media person, media takhuk chwngno bo hambai, nukjakya mampli rok, sajakya kokthai rokno dadak sijak khai tuwi chwngno communication khai toni mamani bagwi bongno bo paiphlaiya hambai. Bongni bisingtwi no sara channel no no sajakna kwlai thung, Amit Debbarma map san phaina wng thung, Noni Gopal Debnath. Bo buini bosongni borok, chini bubagrani ha-o tongwi, chini 184 jon, 186 nambari bubagrano je kokthai hamya bai khlaiwi bo upojati bwsaya, bo bongso, ras bongsoni bwsaya hwnwi mko bo sawi tongmani. O Debnath, Debnath babu, nwng jesa khai phano bubagrano map ma san phainai, abono ang sao, abono ang koio, ani chaya chukya tong bo nakar di, ang chikonsa samano chaya tong bo nakar thung, aswk no wngsi thung, bubagra ayuk lok thung, Tipra Motha bo ayuk lok thung, chini Tipra dopha mothang jak thung, aswk saino ani kok paikha, aswk no hambai.